Ирон филологийы факультетмӕ абон ӕрбахуыдтой Агънаты Гӕстӕны сфӕлдыстад зӕрдӕйы чи уарзы, уыдоны, афтӕ фыссӕгӕн йӕхи дӕр. Ирон аив дзырды куырдадзы студенттӕ сӕхи зӕрдиаг ӕмӕ бӕстон бацӕттӕ кодтой, радзырдтой Гӕстӕны царды хабӕрттӕ. Ӕрбацӕуджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой Гӕстӕны сфӕлдыстады тыххӕй арфдӕр хъуыдытӕ. 2013 азы фыссӕг рауагъта роман «Темыры кӕстӕр чызг». Критиктӕ ӕмӕ йын литературӕуарзджытӕ стыр аргъ скодтой. Фембӕлды раныхас кодтой Цгъойты Хазби, Тъехты Тамерлан, Хъулаты Земфир ӕмӕ Гасанты Валерий. Ахӕм фембӕлд фыццаг хатт арӕзт не рцыд. Ирон филологийы цы гъдау ныффидар, уый студенттӕ ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ дарддӕр ӕнтыстджынӕй хӕссынц. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг мыхуыры рацӕудзӕн ирон фысджыты тыххӕй ног чиныг. Уый пайда уыдзӕн мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕн. Ног чиныгӕн разныхас ныффыста Хозиты Барис. Агънады гӕстӕ махмӕ фыццаг хатт не рбацыдис, фӕлӕ не студентты афтӕ бафӕндыдис, ацы аз у йӕ юбилейон аз, цӕмӕй йӕ ӕрбахонӕм, фембӕлӕм, мӕнӕй ног роман дӕр рацыди, ууыл дӕр аныхас кӕнӕм, ӕмӕ уый мӕнмӕ гӕсгӕ хорз нысан у. Агънады гӕстӕн адӕмон фыссӕг у канд йӕ ӕвдисӕндармӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ йӕ удыхъӕдмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ йӕ уымӕ гӕсгӕ чиныгкӕсджытӕ бирӕ уарзынц, йӕ уацмыстӕ йын кӕсынц, йӕ уацмыстӕм конференцитӕ аразынц.